Kita mengucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, di mana pada saat ini hari kebahagiaan bagi boru kami dan hela kami. Di sini kami datang tulangmu membawa ikan mas. Ini lambang, kalau orang Batak, ikan inilah, seperti ikan ini untuk mencari sesuatu. Begitu juga nanti kalian dalam rumah tangga. Asa adong do hata ni natuatua na mandok, dengke sahat do on, dengke tio, dengke simarudurudur. Melalui ikan ini, kami sampaikan kepada hela kami dengan boru kami, biarlah rumah tangga kalian rumah tangga yang diberkati Tuhan, diberkati anak perempuan, berkati anak laki-laki, begitu juga rezeki ke depannya, supaya Tuhan memberkati pekerjaan kalian. Asa songon nai ma songon natuatua. Tintin ma gompa-gompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tarpatupa ni hami tulangmu dohot hulahulam, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Salam. Pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondi ni helangku dohot borungku, lujuluju ma tu joloan on angka pangomoan. Di sini kami tulang Samosir pasahathon dengke. Kalau dengke ini adalah lambang pasu-pasu, lambang berkat, lambang doa bagi orang Batak. Karena dari kehidupan ikan mas ini adalah bagaimana dia berjuang, bagaimana dia berusaha untuk mencari sumber air yang terbaik dan ke tempat yang tinggi. Tulang nami raja i Sitinjak, bona tulang nami raja i Sirait, hulahula nami raja i Rumahorong, selalulah diberkati Tuhan, sehingga apa yang menjadi tujuan, apa yang menjadi harapan kalian selalu diberkati oleh Yang Maha Kuasa. Segala usaha kalian tetap di bawah lindungan Yang Maha Kuasa. Dan doa kami, semoga berbahagialah kalian sampai ke anak cucu kalian. Kalau bahasa Bataknya, sampai ke saur matua. Jadi, itulah doa dan harapan kami kepada bere kami berdua. Semoga tetap Allah Yang Maha Kuasa yang selalu melindungi kalian. Terima kasih. Buat hamu osang, baen hamu tu bagas piring, baen hamu do pinggan parlompanan. Osang. Ama ni Benny Sitorus, boru Marpaung. Pinggan parlompanan. Di hamu hulahula nami raja i Samosir, i ma parjambaran di hamu raja nami, dohot pinggan parlompanan. Ama ni Benaya Sitorus, boru Marpaung. Nga be? Di hamu tulang nami raja i Simangunsong. Sada, pasahat hamu sada si. Oh iya, ama ni Benaya Sitorus, boru Marpaung. On ma parjambaran di hamu raja nami, dohot pinggan parlompanan. Ama ni Clarissa Sitorus, boru Simarmata. Oke, nga be. Na mangihut, pomparan ni Raja Pamasang. Pomparan ni Raja Pamasang. Pinggan parlompanan, pomparan ni Raja Pamasang. Di dia nasida? Oke. Di hamu tulang mangihut nami. Pomparan ni Raja Bunga Laut.